Cula Subada melihat gading tersebut memunculkan 6 warna sinar, dan beliau langsung tahu, bekas suami saya sudah meninggal karena dipanah dengan panah beracun. Bagaimana pikirannya Cula Subada kira-kira? Menurut kita, beliau bertanya. How will she feel? Bagaimana pikiran beliau ya, perasaan beliau? She will be happy. Apakah beliau senang, bahagia? When she saw the 2 dots which were illuminating 6 types of rays, at that time she remembered the good quality of Jatanta elephant. And then when she knew that Jatanta elephant was passed away because of poisonous arrow, at that time she felt a lot of happiness. That unhappiness produced to be broken her heart. She also passed away. Is it good? Jadi ketika beliau melihat kedua gading itu memunculkan 6 sinar, beliau terharu ya, lalu ingat dengan semua kualitas-kualitas baik, kebaikan-kebaikan dari Gajah Candanta ketika menjadi suami beliau. Nah, ketika beliau ingat bahwa gajah ini meninggal dunia karena panah beracun, lalu memunculkan rasa tidak bahagia ya, unhappy. Ya, sakit hati dan menimbulkan problem di jantungnya. Nah, lalu karena sakit hati ini, Cula Subada pun meninggal dunia. One day, Jatanta elephant also, because of his paramis, he became Buddha. Cula Subada also became Bhikkhuni, listening Buddha's Dhamma talk. At that day, she remembered this story by her Jatisra Jnana, the knowledge of remembering previous lives. Jadi setelah itu suatu saat Gajah Candanta ini lahir menjadi Sang Buddha, sedangkan Cula Subada ini menjadi bhikkhuni yang mendengarkan ceramah Dhamma dengan pengetahuan untuk mengingat kehidupan dulu. Beliau mengetahui dan menangis di dalam mendengar ceramah di wihara tersebut. So this is remembering past life is not connected with present meditation. This is connected with past their parami. Jadi ada ini contoh bagaimana ada kemampuan karena parami yang dulu, perbuatan baik yang dulu, juga orang bisa melihat kehidupan yang telah lampau, tidak berhubungan dengan hasil meditasi sekarang ya. There is another story. Velut Gandaki Kali, I think so. Her name is Kali. Velut Gandaki. She stayed in Velut Gandaki. But one day she is reciting Parayana Sutta. At that day, Kainvosavana is the Sotapanna, the disciple of our Buddha. He is visiting in the sky for something. At that day, from the sky, he heard this song. So she had a lot of sadha. Because of this reason, she listened up to the end of this sutta. And then after the end of sutta, he called out sadhu. And then they talk to each other. So this is because of the power of wholesome karma only. So some persons, they can talk with devas because of their wholesome karma also.
Ini saya tidak bisa terjemahkan ini. Oh, sorry, Bisa. sorry. Ya, ada cerita lain bahwa kemampuan itu bisa muncul berbicara dengan dewa karena kebajikan yang dilakukan dulu lalu muncul ketika mendengarkan syair di langit yang dibaca oleh siapa itu? Yes. The Sotapan Dewa. Dewan. Oke. Jadi kurang lebih seperti tadi yang kita jelaskan bahwa kadang-kadang karma lampau yang baik itu bisa muncul menjadi kekuatan. Ini diberikan contoh ada seorang wanita yang membaca parita. Pada saat itu ada dewa yang Sotapan liwat mendengarkan beliau membaca parita, lalu didengarkan sampai selesai. Nah, setelah selesai, dewa ini terus bisa berbicara dengan wanita tersebut seperti itu. That lady also became Sotapanna. That lady also became Sotapanna. Ya. Wanita tersebut yang membaca parita-parita itu juga akhirnya mencapai Sotapanna. One night, when our Buddha expounded Dhamma Cakka Bodhana Sutta, Dhamma wheel setting in motion Sutta Passamu. At that night, Sadagiri Deva and Himawata Deva also visit to the Buddha and ask some questions. Suatu hari Sang Buddha memberikan ceramah tentang Dhammacakka Pawasutta. Pada saat beliau ceramah ini ada dewa yang berkunjung, dua dewa yang berkunjung, Sadagiri Dewa dan Himawata Dewa. Ya. Before they are going to the Buddha, on the way they are discussing about Buddha's teaching. Listening this discussion, she became Sotapanna. Jadi dalam perjalanan dua dewa ini untuk berkunjung ke Sang Buddha untuk mendengarkan Dhamma Talk-nya Sang Buddha, mereka berdiskusi tentang ajarannya Sang Buddha. Nah, karena mereka diskusi, wanita ini yang membaca parita yang mempunyai kemampuan untuk mendengarkan pembicaraan dewa, mendengarkan ini dan mencapai Sotapanna. So this is the power of their wholesome karma only. So some people they can talk with devas because of their power of their wholesome karma. Jadi ada beberapa orang yang mempunyai kemampuan untuk berbicara dengan dewa karena karma dulu ya, karena perbuatan dulunya dia. So I want to encourage you, please learn Buddha's teachings, please recite every night. Maybe some devas may listen to your chanting. At that time they may also call sadhu and they may talk to you something. Jadi beliau memberikan kita semangat, courage ya, maksudnya saran juga untuk rajin-rajin membaca parita prasuci ajaran-ajarannya Sang Buddha. Siapa tahu ada dewa yang mendengar lalu mengucapkan sadhu 3 kali, kita bisa bicara dengan dewa itu sendiri. Okay.
There is one question. Even the ability to see the future. This is usually theirs if they do not really practice dependent origination or divine eye, psychic power, deva chakku. It is not sure. Ini pertanyaannya juga ada yang lain tentang untuk melihat masa depan ya. Kalau orang yang tidak berlatih mengerti menembus pratitya samupada atau memiliki mata dewa, apa yang dilihat akan datang itu kemungkinan tidak 100% betul ya, tidak sure ya, jadinya tidak pasti gitu ya, tidak pasti. Question number 3. When one has reached a certain level of enlightenment, Saksotapana, and then being reborn in Brahma realm, can they continue the practice in there? Jadi pertanyaan nomor 3, kalau seseorang sudah mencapai tingkat-tingkat kesucian umpamanya seperti Sotapana, lalu lahir di alam Brahma, apakah orang tersebut bisa melanjutkan latihannya untuk tingkat-tingkat yang selanjutnya di tempat tersebut? Don't be worried. Jangan khawatir katanya. If a Sotapanna was reborn in Brahma, one of Brahma plane, he will or she will never come back to Deva world as well as human world. Such type of Sotapanna is called Jhana Anagami. Jadi kalau seseorang telah mencapai Sotapana lalu lahir di alam Brahma, orang tersebut tidak akan kembali lahir di alam dewa ataupun di alam manusia. Orang tersebut disebut Jhana Anagami. They can continue the practice in the Brahma world up to the attainment of Arhatya. Jadi beliau itu bisa berlatih di alam-alam Brahma sampai mencapai arahat. How long they must practice? Jadi berapa lama beliau itu harus berlatih? How long? It depends on their own desire. If they want to be long, it will be long. If they want to be short, it will be short. It will be short. Ya, itu tergantung dengan keinginannya ya. Kalau mereka ingin berlatihnya, beliau itu ingin berlatih lama di alam Brahma, bisa lama. Kalau mau cepat atau pendek juga bisa pendek, tergantung dengan keinginannya. My meaning is they can continue their practice. Not only Brahma, Deva also can practice. This is mentioned in the Sotanugata Sutta. Sotanugata Sutta of Anguttara Nikaya. Jadi beliau menjelaskan bukan hanya di alam Brahma saja orang bisa mempraktekkan Dharma, berlatih melanjutkan mempraktekkan Dharma, juga di alam dewa pun bisa. Ini dijelaskan di Satanugata Sutta, salah satu dari bagian Anguttara Nikaya ya. Yang Anguttara Nikaya ya. If meditator practice diligently samatha and vipassana for the attainment of nibbana. If meditator practice the samatha and vipassana diligently for the attainment of nibbana, Sotapanna stage, etc. Ya, jadi kalau meditator berlatih dengan rajin samatha vipassana, dengan rajin bisa mencapai di mana ya? Ya, mencapai Sotapanna dan Nibbana. However, his samatha and vipassana are not yet mature for the attainment of Nibbana. Jadi maksudnya beliau kalau orang sudah Sotapanna itu
Yes. Oke. Kalau orang itu berlatih samatha wipasana dengan rajin, tapi belum juga mencapai belum juga mencapai tingkat-tingkat kesucian tertentu, he practice up to Sankharupaka Jnana stage, formations, equanimity, knowledge stage. Jadi kalau dia berlatih dengan rajin samatha wipasana ini sampai di Jnana Sankara, yes, di Sankara Rupa Jnana, UPK ya, Sankara, sampai Sankara UPK Jnana, while he was dying, his proximate death consciousness, my moments, take a nature, dukkha, or another nature of those formations. Jadi ketika saat-saat meninggal dunia memakai objek anicca di dalam formasi tersebut, ya. Dalam arti ketika pada saat mau meninggal dunia perenungannya menggunakan objek anicca. His death proximate jhana, maranasana jhana impulsions, knows the nature or dukkha or another nature of those formations. Jadi ketika proses mau meninggal dunianya mengetahui proses anicca atau dukkha anatta. After that, he was reborn in Deva world spontaneously. Nah, ketika meninggal dunia lahir di alam dewa dengan secara spontan, langsung. At that day in Deva world, his birth linking my movement as well as Bhavinga, Mindo, my movements, take the same object. The same object means a nature or dukkha or another nature of those formations. Jadi ketika lahir secara langsung di alam dewa, maka bawangganya itu memegang objek anicca atau dukkha atau anatta. Sebagai bawangga dia lahir di alam dewa. So his Bhavinga mind state already understands nature or dukkha or another nature of those formations. Because of this reason, when he reflects these dhammas, he can very quickly attain nibbana. Jadi karena bawangganya sudah selalu memunculkan atau merenungkan anicca atau dukkha anatta, nah kalau dia merenungkan dharma dengan cepat dia bisa mengerti dan mencapai nibbana melalui perenungan tersebut. In the same way, when a person was reborn in Brahma world, these dhammas are also in his Bhavinga mind. These dhammas, this nature or dukkha or another nature of those formations are also in his Bhavinga mind. That means his Bhavinga also knows this nature or dukkha or another nature of those formations. Jadi sama juga dengan kalau beliau itu lahir di alam Brahma dengan mempunyai kualitas bawangga lahir di tempat tersebut yang merupakan objeknya anatta anicca atau dukkha atau anatta, dengan sendirinya bawangganya otomatis mengetahui formasi itu anicca dukkha anatta selalu muncul di sana seperti itu. Because of this reason, in Brahma world, he can continue to practice samatha and vipassana without any instruction. Jadi karena alasan itu, karena bawangganya mengerti tentang anicca dukkha anatta,
walaupun tidak mendapat guru atau instruksi, dia terus bisa berlatih di alam Brahma karena bawangannya sudah mengetahui formasi anicca atau dukkha atau anatta. Again, if he continue to practice diligently to attain arhatship, like Upaka, he can become very, very quickly arhat. When he became arhat, he can took pranibhana, final cessation, very quickly. I don't understand this. Gimana? Okay, I will repeat. When he began, after becoming Sotapanna, if he continued to practice diligently Samatha and Vipassana, depending on his own desire and ability, he can become Arhat. Jadi kalau dia sudah Sotapanna, lalu berlatih dengan rajin samatha vipassana sesuai dengan keinginannya, dia bisa mencapai arahat dengan cepat gitu. If he became arhat, he can take pranibhana, final cessation, like Venerable Upaka. Jadi kalau sudah mencapai arahat, untuk mencapai parinibbananya dia bisa lakukan dengan cepat seperti yang mulia Upaka. Upaka. But some persons, their desire is different. They want to enjoy Brahma happiness for a long time. Jadi beberapa orang mempunyai niat yang berbeda-beda. Ada beberapa orang yang ingin menikmati kebahagiaan di alam Brahma. If they want to enjoy Brahma happiness for a long time, this is their own desire. We can do nothing. Jadi kalau orang tersebut ingin menikmati di alam Brahma, kebahagiaan di alam Brahma, boleh cuma diam saja, tidak perlu melakukan apa-apa. I want to relate Upaka's story again. Upaka, after meeting with our Buddha, he went to one village. Jadi beliau ingin menceritakan tentang cerita Upaka ini. Suatu hari setelah bertemu dengan Sang Buddha, beliau pergi ke sebuah desa. He disrobed there. He married with one girl. He got one son. He disrobed. Okay. Jadi pergi ke sebuah desa, lalu di sana beliau melepaskan jubahnya, berhenti menjadi biku dan menikah. Ya, kawin menikah. Dan mempunyai satu anak. However, this wife and husband quarrel very frequently. Jadi, tapi suami istri ini, Upaka dengan istrinya sering bertengkar. Quarreling is good. Bertengkar dengan in this case very good. Bertengkar itu baik tak? Kalau beliau bilang baik, dan ini bagus sekali. When they got one son, then Upaka decide to renounce because of frequently quarreling. Then he went out from his home and ordained under the guidance of our Buddha. Jadi karena sering bertengkar, setelah mempunyai satu anak, akhirnya Upaka kembali menjadi kembali menjadi biksu di bawah bimbingan Sang Buddha. Ya. He practiced samatha vipassana diligently and he became anagami as a bhikkhu. Jadi beliau berlatih dengan rajin samatha vipassana, beliau akhirnya mencapai anagami ketika beliau pada saat itu sedang menjadi biku ya. He was reborn in Avihabali, one of the 5 pure abodes. Jadi ketika meninggal beliau lahir di Aviha place
salah satu dari bagian Sudawasa ya. Awiha Brahma Play, he practiced Samatha Vipassana diligently again for the attainment of arhatship. Very soon he became arhat, and he took Parinibbana final cessation there. Jadi beliau di sana berlatih dengan rajin Samatha Vipassana dan akhirnya mencapai arahat lalu parinibbana di tempat tersebut. When Ubaga went out from his home, Saba, his wife, also felt sorry. Jadi ketika Upaka pergi dari rumahnya, istrinya yang bernama Saba sedih sekali ya, menyesal dan sedih ya. And then she gave her son to her parents. And then she also followed after Ubaga. Ya, karena sedih, Saba ini memberikan anaknya kepada orang tuanya. Lalu Saba ini mengikuti Upaka. When she arrived at Jetavana, she knew that Ubaga was already ordained. Jadi ketika diikuti oleh Saba ini, Saba sampai juga di Jetavana dan Jetavana mengetahui bahwa Upaka kembali menjadi biksu. She did not approach to Ubaga. Jadi she had a lot of brave. Then she went to the Bhikkhuni monastery. She also ordained as a Bhikkhuni. Very good. Jadi ketika dia mengetahui Upaka menjadi menjadi biksu, dia tidak mendekat atau mencari atau merenggek merayu Upaka, tapi justru Saba juga akhirnya menjadi bhikkhuni ya. As a bhikkhuni, she practiced diligently Samatha Vipassana and she became Rahat. And then she also took Parinibbana final cessation. So because of this reason, quarreling is very good. Jadi Saba ini akhirnya menjadi bhikkhuni dengan rajin berlatih Samatha Vipassana, akhirnya juga beliau mencapai arahat. Itu sebabnya bertengkar suami istri itu bagus ya. Okay. Ini ada pertanyaan yang lain. Could you please advise if it would be alright to practice the Samatha meditation at home based on the instruction from books and without any guidance from a meditation teacher? Pertanyaan ini, apakah pertanyaannya meminta petunjuk, apakah baik atau boleh kita berlatih Samatha meditasi di rumah berdasarkan instruksi yang kita baca dari buku tanpa ada guru yang mengawasi atau melatih? Ini pertanyaannya. If you understand the meaning of Samatha Vipassana practice, then it is possible. Jadi kalau kita sudah mengerti tujuannya, arahnya tentang pengetahuan Samatha Vipassana, bisa ya. If you understand thoroughly the practice of Samatha Vipassana, it is possible, like Venerable Mahasiva Thera. Mahasiva Thera. Jadi kalau kita betul-betul mengerti pengetahuan kita tentang Samatha Vipassana, itu bisa ya dilatih sendiri, seperti beliau Mahasiva Thera. Mahasiva Thera is the reciter of 3 Pitakas together with its commentary. Jadi Mahasiva Thera ini beliau adalah bisa mengingat dan bisa mengulang Tripitaka ya.
bisa mengulang isinya Tripitaka dan semua komentarnya. He was the teacher of 18 Nikayas. Beliau adalah guru guru dari 18 Nikaya. What Nikaya? Sex. Oh, jadi 18 sekte ya. There are 60,000 arhats who practice under the guidance of Venerable Mahasiva Thera. Jadi ada 60.000 ya arahat yang berlatih di bawah Mahasiva Thera. One day, he also renounced his teacher life and went to a forest. He practiced diligently there, samatha and vipassana, without any teacher. Jadi suatu hari beliau juga masuk ke hutan, berlatih samatha vipassana tanpa bimbingan orang lain ya. But because of his parami, he must practice for 30 years. At the end of 30 years, he also became arhat. Karena parami-parami masa lalunya, beliau harus berlatih kurang lebih 30 tahun di dalam hutan dan akhirnya juga mencapai arahat. Okay. This is another question. How to maintain the jhana level one has achieved in the daily life? Some people said one would lose the jhana achievement if one breaks the 5 precepts. Jadi pertanyaannya, bagaimana caranya menjaga jhana kita kalau kita sudah mencapai jhana di dalam kehidupan sehari-hari? Ada orang mengatakan bahwa orang itu bisa kehilangan jhananya kalau dia melanggar 5 sila, ya, salah satu dari 5 sila. If you want to maintain the jhana level, you must practice every day. It is better. At least early morning 1 time, evening 1 time. If you can maintain in this way, it is possible to practice the jhana in your daily life. Jadi beliau mengatakan kalau orang itu sudah mencapai jhana, untuk menjaga jhananya, level-level jhananya masih bisa dalam kehidupan sehari-hari, tapi paling sedikit harus berlatih 1 kali di pagi hari dan 1 kali di malam hari. Itu untuk menjaga supaya jhana kita tetap kita miliki. For example, Samawati, Queen of Kai Udena. King Udena. Queen of Kai Udena. Chief Queen. Jadi beliau memberikan contoh Samawati adalah pimpinan dari permaisuri dari Raja Udana. Samawati and 500 ladies. They practice under the guidance of Khojokdara, Samatha and Vipassana. Jadi Ratu Samawati ini dengan 500 pengikutnya berlatih samatha vipassana di bawah Kujutara. Khojokdara is their servant. She every day went to the monastery to listen the Dhamma from the Buddha or from Mahatheras. Jadi Kujutara ini adalah pembantunya dari Ratu Samawati ini. Jadi Kujutara ini setiap hari pergi ke wihara
mendengarkan dharma dari Sang Buddha atau Mahathera yang lain. When she came back from the monastery, she teach this Dhamma to the Samawari and 500 ladies in the palace. Jadi setiap beliau datang dari wihara mendengarkan dharma tersebut lalu disampaikan, diajarkan kepada Ratu Samawati dan 500 pengikutnya. So they practice samatha